Wiki yatha timafotokozera napo za chifukwa namba 8 chimene chimatipangitsa kuti inu ndine tiyambe nkhani ya al-aqida tisanayambe maphunziro ena aliwonsewo mu chisilamu. Ndipo tidanena kuti aqida imatipangitsa kukhala anthu odzichepetsa. Izi zikubwera kuchokera mu kuyankhula kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumene kumulangiza munthu kuti wala tamshi fil ardi maraha, litudi usayende pa nthaka pa dziko lapansi modzitukumula. Innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula, litudi iwe sungaying'ambe nthakayi ndipo sungafikire mapiri munsinkhu, kutalika kwakoko sungawaponse mapiri. Ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Abdullah ibn Mas'ud adayankhula kuti la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, sakalowa ku janna aliyense amene muntima mwake muli kudzikweza kochepetsetsa kwambiri ngati njere ya mpiru. Ndiye qala rajulun inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasana wa na'luhu hasanatan. Paliwina mugula laifeyo mamuna amene amaonetsetsa kuti zovala zake zili bwino komanso sapato zake kapena nkhwayira zake zili bwinobwino, kuti amene inso ni mmodzi mwa odzikweza. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, litudi Allah subhanahu wa ta'ala ndi wabwino ndipo amakonda ubwino. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nasi. Tsopano tikamakamba za kudzikweza kumeneko ndiye kukana chilungamo pamene ukuuzidwa kuti izizi ndizochokera kwa Allah waletsa, izi ndizochokera kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam waletsa kapena waloleza, iwe ndikumati ayi nditsatira zimenene ndikuzionazi, kuchikana chilungamo. Komanso wa ghamtun nasi ndikuwayang'anira pansi anthu, kumawapeputsa anthu m'maso mwako, kumaona ngati kuti iweyo basi ndiwe, kumayiwalazo kuti ukamwalira anthu ake omwewo amene ukuwayang'anira pansiwo ndi amene adzakumbe dzenje lako lokalowapo. Anthu omwewo amene ukuwayang'anira pansiwo ndi amene adzapempherere janaza yako, kukusambitsa, kukuveka nsanda, komanso kukakuyika kumene. Ndiye yemwe akudziwa zonena kuti ali ndi kudzikweza kochepetsetsa mu mtima mwake, amakuchotsa kudzikweza kumeneko poopa kuti sakakhala nawo mu gulu la anthu okalowa ku janna. Pachifukwa chimenecho Allah subhanahu wa ta'ala amamudziwa bwino ndipo amadzichepetsa pamaso pake, komanso amadzichepetsa pamaso pa anthu, kama qala Umar ibn Abdul Aziz khairun nasi man kana inda Allahi mutawadi'a, abwino mwa anthu ndi awo amene ali odzichepetsa pamaso pa Allah. Komanso qala Hasan al-Basri at-tawadu' an takhruja min manzilika fala talqa musliman illa ra'aita lahu alayka fadla. Tikati kudzichepetsa ndi pamene munthu akutuluka mnyumba mwake ndipo sakukumana ndi msilamu wina aliyense kupatula kuti akumamuona ngati msilamu ameneyo ndi wabwino kuposa iyeyo. Soyenza kuti munthu amene akudzichepetsa pamaso pa Allah angakhalenso pamaso pa anthu. Izi ndi zimene tidakambirana wiki yatha mu lesoni imeneyi. Pano tikufuna tuonepo chifukwa namba 9 chimene chimatipangitsa kuti inu ndine tiyambepo kuphunzira nkhani ya aqida tisanayambe maphunziro ena aliwonsewo. Chinthu chimene chinchonera kuti aqida imatipatsa chiyembekezo. Aqida imatipatsa chiyembekezo. Kwa yemwe wamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala bwinobwino, iyeyu samataya chiyembekezo chake
mu malipiro komanso zabwino zimene Allah amapereka kwa akapolo ake. Pamene mtumiki wa Allah Ibrahim alayhi salam adawuzidwa zokhudza nkhani yoti akhala ndi mwana wa mwamuna, pamene iye adali ku ukalamba wake, iye adayankhula kwa ngelo amene adabweretsa nkhani imene ikunena kuti waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, kodi ndi ndani amene amataya chiyembekezo mu chisoni cha mbuye wake kupatulapo osochera. Kusonyeza kuti aliyense amene ali osochera ndi amene amaluza hope mwa Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa choti ash-shaytan ndi amene amampatsa maganizo onena kuti iweyo basi ndi wotayika, kapena iweyo basi Mulungu wakuyiwala. Pachifukwa chimenecho munthu uja amapezeka kuti ngati adali mu uchimo amapitilira abe kuchita uchimo chifukwa chonena kuti alibe hope. Ngati munthu uyu sadali mu uchimo amayamba kuchita uchimo chifukwa chonena kuti shaitani wampatsa chikayiko, wamuchotsa chiyembekezo chimene wokhulupirira wina aliyense amakhala nacho. Ndiye mukaona mu chikhulupiriro chake Ibrahim alayhi salam amazindikira kuti Allah subhanahu wa ta'ala sangamusiyesiye kapolo wake pamene wavutika, ndipo iye adali mboni pa zambiri zimene Allah adamuchitira akadali wachichepere. Ibrahim alayhi salam adamponyera mu moto mu nthawi yomwe anaphwanya mafano amene makolo wake amawapembedza. Mukuyankhula kwake Abdullah ibn Mas'ud akuyankhula kuti al-kaba'ir, ena mwa machimo akuluakulu, al-ishraku billahi, choyamba ndiye ndi kumuphatikizira Allah ndi zolengedwa zake, wal qanutu min rahmatillahi, komanso chachiwiri kutaya chiyembekezo mu chisoni cha Allah. Yemwe amataya chiyembekezo mu chisoni cha Allah amene yakuchimwa, ndipo chimo limenelo ndi lalikulu kwambiri. Wal iyasu min rauhillahi, komanso munthu kusalabadira za chisoni cha Allah, kuti Allah sangamuchitire yeyo chisoni pamene mwina walakwitsa kwambiri, kumataya basi chiyembekezo. Ndipo chimo lina machimo akuluakulu, wal amnu min makrillahi, kudziona otetezeka kumaplani a Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe kumadziona kuti uli sefu kumaplani a Allah, mwachidule kumapanga maplani kumaona ngati Allah maplani akewo sakukhudza nawo. Timaona anthu amakhala pansi basi ndi chuma chawo chija ndikumapanga plani, ndikufuna kumanga by this year ndimange nyumba izi, okay, by this year ndifuna ndikhale ntamaliza izi kumane nazo nsezo angakhalemo kuika insha Allah amene mosayikamo. Akudziona sefu kumaplani andani a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndibwera mawa amwene musadandaule inu, mawa mukudziwa zoti mulifika. Ndiye muona kuti anthu amadziona kukhala wotetezeka kumaplani amene Allah ali nawo pa chilengedwe chake. Ndiye anthu ngati amenewa ndi amodzi mugula anthu amene akuchita machimo omwe ali akuluakulu. Choncho kuchokera kumuzindikira Allah subhanahu wa ta'ala, munthu wokhulupirira samataya mtima pa chisoni cha Allah. Iye mwachitsanzo akachimwa pamene wadzilakwira yekha amabwerera kwa Allah chifukwa amadziwa kuti Allah ndi wokhululuka komanso ndi wachisoni. Taonani mukuyankhula kwake Allah tabaraka wa ta'ala, tikabwera mu sura Az-Zumar, sura 39 aya 53. Menemu Allah kukambamo pomuza mtumiki kuti qul, nena ya Muhammad, ya ibadi, ino akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina asrafu ala anfusihim, amene mwadzilakwira noka. Chifukwa munthu akachimwa tusamamulakwira Allah iya. Aliyense amene akuchimwa zimenezo ndi zake. Allah sizimvulaza munjira ina iliyonse, koma zimupweteka yekha ndipo zizambwerera yekha. Ngati munthu akuchita chiwerewere zimenezo sizimbaya Allah. Ngati munthu akutukwa na Allah zimenezo Allah sizimpweteka, chifukwa Allah huwa al-ghaniyul hamid, ndi wolemera komanso wotamandidwa.
ndiye ngati ifeyo tingapezeke kuti tikuchimwa zimenezozo ndi zathu, ndiye kuti tikudzilakwira tokha. Ndiye Allah akunena kuti o inu akapolo amene mwadzilakwira nokha, la taqnatu min rahmatillahi, musataye chiyembekezo muchisoni cha Allah. Inna Allaha ghafuru dhunuba jami'a, ndithudi Allah ali wokhululuka machimo onse. Allah amakhululuka machimo onse. Innahu huwal ghafurur rahim, chifukwa ndithudi iyeyo ndi wokhululuka komanso wachisoni. Machimo Allah amakhululuka, ngakhale chimolo lili la shiriki munthu akapanga tauba kunati ya Allah ndakhala ine ndikukuphatikizirani ndi zolengedwa zanu mwaumbuli, modzitukumula, mosalabadira, koma ineyo basi ndikubwerera kwa inuyo, ndikhululukireni, sindzatani sindzachitanso. Allah amakhululuka. Ya Allah ineyo ndakhala ndikuchita chiwerewere mbuyo monsemu chifukwa cha kutsatira zilakolako zanga, Allah ndikhululukireni, ine kuyambira lero kumapita kutsogolo kundikhala mmodzi mwa anthu odzisunga kufikira pamene inuyo mudzandifewetsere kupeza mwamuna kapena kupeza mkazi. Ndiye kuti Allah subhanahu wa ta'ala amakhululuka ndi machimo onsewo amene munthu wakhala akuchita mbuyo. Iye ndikulapa, Allah ali wotani? Ali wokhululuka. Ndiye tikabwera mu sahihi Muslim, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma pa aya imeneyi adafotokoza kuti anna nasan min ahli shirki, ndithudi anthu kuchokera mwa omwe amapanga shiriki, qatalu fa aktharu, adapha anthu ndipo amachulukitsa kwambiri ntchito imeneyi. Adapha anthu ochuluka kudzera mu nkhondo zimene amamenya pakati pawo zopanda ntchito, kumangomenyana kulimbirana minda, kumenyana kulimbirana udindo, kumenyana kulimbirana ufumu ndi zina za pa dziko lapansi. Wazanawu fa aktharu, ndipo adachita chiwerewere kwambiri, amachita chiwerewere kwambiri, samalabadiranso yayi. Mukafufuza maukwati amene adalipo m'mbuyomu mu nthawi ya ujahiliya, mupeza kuti kudali maukwati okwanira magulu 4 amene Aisha radhiyallahu anha akuwafotokoza. Akufotokoza kuti ukwati wina unali umene inu ndine timaudziwawo, womwe mwamuna amapita kwa womuyang'anira mkazi amene ali wali ndikukafunsira banja, ndipo amapereka kumeneko mahali imene amuchajayo, kenako amutenga mkazi uja nomakakhala naye. Ukwati umenewo Allah subhanahu wa ta'ala atavumbulutsa sharia yake sadauletse, ndi umene ulipo mpaka na lero. Koma ukwati wina magulu atatu umenewo ndi umene udatani udaletsedwa, chifukwa chidali chiwerewere chimene ahlu shirki amachita kabla al-Islam. Ukwati woyamba maukwati atatu amenewa ndi umene mwamuna wakwatira mkazi, ndiye akufuna mwana mwachitsanzo wachikaladi, iye ndi mwamuna wakuda wabinga tineyo, ndi akufuna mwana wachikaladi, amamuza mkazi wake kuti upite ukagonane ndi mkaladi wakutucha. Ndiye mkazi uja amanyamuka ulendo nditi akatundu take kukapita kwa mkaladi uja nditu mwamuna anga kuti mundigone. Ndiye chimene chimachitika akakhala kuti wabwereranso mkazi uja nyumbamu, samakhala naye pamodzi mpakana akhale kuti wayima. Akangoyima mwamuna uja pamene amayamba kunanga sama zozoti basi zateka. Ndiye ukwati umenewo Allah subhanahu wa ta'ala anauletsa chifukwa chinali chiwerewere. Ndipo amuna yena amachita kudzimva kuti na ineyo ine ndamandipeza akazi ambirimbiri ndi ukaladi wangawo ndi nzeru zanga, nanga samuna ena ndanzeru ndi makolo ena amona ngati kazi wako akagonana ndi mwamuna wanzeru uyu nditabereka mwananso wanzeru, na matapita tifuna tikhaini mwana wanzeru nyumba matumu, pita ukagonane ndi abambo aja anzeru aja, ndi basi mkazi uyo upita umene kuti andituma. Akutumani yeye abasi bwerani, amamvana akangota andituma madziwa chimene akutanthauza. Ukwati wina unalionena kuti mkazi amalowa nyumba mwake amuna okwanira 10 omwe amakhala naye mkaziyu pamodzi, ndikugonana naye mkaziyu, ndipo mkaziyu akakhala ndi pathupi ndikubereka mwana, amayitana mayi amene amadziwa bwino kufanana pakati pa bambo ndi mwana, ndi amamuyitana mayi amene uja. Ndi mayi uja amabwera ndi amanena ayitaneni amuna onse amene anagonana ndi inu aja, ndi onse aja amabwera. Ndi mayi aja amayamba kuyang'ana nkhope ya bambo, kuyang'ana ya mwana, iya sikufanana.
kuyang'ana nkhope ya bambo ena ochoncho pamene aona kuti mwana uyu yakufanana ndi bambo awa muchili chonse maso kandi chiyani amene ati mwana ayi ndo awa sonza ti bambo amenewa amabwera no ndita akatundu tawo to ndikubwera kuzakhala nyumbamo kapena kumutenga mkazi kumakakhala naye kumene akufuna kuti azikakhala naye banja latani layambika ukwati umene Allah anautetsa ukwati wina omaliza maukwati atatuwa unaliwonena kuti mkazi yemwe akufuna banja amayika pa nyumba pake mbendera ndeka amadziwa kainali mbendera ya mtundu chani amadziwa kuti mkazi uja waika mbendera wakweza mbendera pamwamba pa nyumba yake akufuna amene uja kuti tipite tikakhale naye malo amodzi ndi amuna wochuluka amapita kumene amene akufuna banja atu amapita kagona ndi amayi amenewo basi alembetsa dzina agona nawo alembetsa dzina agona nawo alembetsa kaya ako anakaya ngati mayi uja akadzakhala ndi pathupi chimene amachita mwamuna onse awawawa amene anagonana nawo kandi 40 kandi 30 kandi 20 amasankhamo mwamuna amene adali ochita bwino kwambiri ndi amene uja amene amamuza zoti mwana ayu ndo wako basi mwamuna amene amavomerana akasana khala naye malo amodzi mkazi akatero banja latani ayambika ichi ndi chiwerewere chimene akuchinena apa Abdullah ibn Abbas kuti wazanahu fa aktharu amachita chiwerewere ndipo adachulutsa thumma atau Muhammadan sallallahu alayhi wasallam faqalu kana kwa anabwera kwa mtumiki wa Allah mtendeni madaliso zikhale pa yeye ndikuyankhula kunena kuti innal ladhi taqulu wa tad'u la hasan nditudi zimene wewe ukuyankhula komanso ndi zimene ukutiitanira ifeyo nditudi ndi zabwino walau koma kuti tukhbiruna tukufuna utifotokozere kuti anna lima amilna kafara zikhala bwanji muzimene ifeyo tidachitazi tikuyeneka kupereka dipo lina lililonse chifukwa kamati kafara ndi kuti chinthu chimene munthu wachilakwitsa pamapeto pake umeneka kupereka timati chibalo titero kuti pa zimene ife tidachita mbuyomu pali chibalo chimene tingagwire ndicho linga choti Allah atikhululukire chifukwa tili ndi mantha nachita chiwerewere tinapha anthu kwambiri ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa aya ija tainena ija inasoma iyo inabwera ya musura al-Furqan pa aya 68 kuti walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ndi awo amene samaitana pamodzi ndi Allah milungu ina samuphatikizira Allah ndi milungu ina wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi komanso samachotsa mzimu omwe Allah wauletsa kupatulapo mwachoonadi pamene munthu wachimwa chimo loyeneka kuphedwa ndi pamene anthu awawa kwachulawa amatani amamupha munthu mwachitsanzo mkazi wa pabanja kapena mwamuna wa pabanja amene zadziwika kuchokera mu mboni folo kuti achita chiwerewere amenewo arrajim imagwera pa iwo amagendedwa miyala mpaka nakutani kufa pamenepo ndiye kuti anthu tamupha munthu amene yuyu yemwe Allah watiloleza ndiye anthu ake amene samachotsa mzimu osalakwa kupatulapo muzimene Allah subhanahu wa ta'ala waloleza ndi angati mugula akazi amene achotsa mimba kuchotsa mzimu osalakwa chifukwa choopa anthu achita chiwerewere ndi akuphanso ndi anga ambiri komanso wala yaznun samachita chiwerewere waman yaf'al dhalik yalqa athama aliyense amene angachite zimenezi adzakumana ndi mphoto ya uchimo wakewo imene ili yotani yowawa kwambiri imene ndi jahannam ndiye mu aya 69 Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti yudha'af lahu al'adhab munthu amene angachite izizizi zidzapangidwa matipulai pa iyeyu al'adhaba chilango yauma al-qiyama pa tsiku la chiweruzo yemwe angachite chiwerewere ngakhala anthu amachiphweketsa koma tchimo la chiwerewere pa tsiku la chiweruzo malipiro ake ndi mataimusa amoto ndiye tikabwera mukufotokoza kwawo ahlul ilmi akunena kuti munthu amene ali wokhulupirira koma wachita chiwerewere
sakakhala ku jahannama mpaka nakalikali chifukwa chonena kuti Allah akamutulutsako ndi imani yake. Hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam yomwe afotokoza Abdullah ibn Mas'ud yonena kuti aliyense yemwe muntima wake muli mithqalu dharratin min al-iman, muli kadontho kakang'ono kwambiri ngati njere ya mpiru koma kachikhulupiriro, amene yoyo sakakhazikika ku jahannam. Akakhala ku jahannama kuchifukwa cha uchimo, koma Allah subhanahu wa ta'ala sakamukhazika kumeneko mpaka na kalekale. Ndiye apapa amene akunena wa yakhludu fihi, awawa amene akunena kuti wa yakhludu fihi wa ndiye awo yambirira amene yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, amene amaitana pamodzi ndi Allah milungu ina, mwachidule amene amachita shiriki au amene atakakhale muyaya. Koma mugulu la Islamu yemwe wapha komanso wachita chiwerewere, amene yoyo akakhala abe nthawi yayitali, koma Allah subhanahu wa ta'ala akamutani akamutulutsako. Ndiye kutanthauza momveka bwino ndi kumeneko. Illa kupatula pa aya 70, man taba wa amana wa amila amalan saliha, amene alapa kenako ndi kukhulupirira ndi kumagwira ntchito zimene zili zabwino, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, au ndi amene Allah adzadzipange ntchito zawo zoyipa anachita mbuyo muja kukhala hasanati zabwino, adzadzibwezeresa ntchito zawo zaje zanyasi zija kukhala zimene zijazo zabwino. Yani kuti malomoti Allah apatse zoyipa, koma pachifanana kuti akhulupirira ndipo alapa ndipo akugwira ntchito zabwino, Allah azapanga iwaje kukhalanso anthu otani, anthu olungama, kukhalanso anthu abwino. Wa kana Allahu ghafurar rahima, litudi Allah subhanahu wa ta'ala ndi okhuluka komanso wachisoni. Wa man taba, tsopano uyo amene walapa, wa amila salihan, ndikumagwira ntchito zabwino, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, nditudi amene yodi wapangadi tauba kwa Allah imene ili yotani yovomerezeka. Kusonyeza kuti tauba imene malandilida nimene munthu walapa ndikusira tu chinthu chimene amachita mbuyomo, ndikuyenda njira yenyuwani, kutsegula buku la nyuwani, imene ndi tauba yeniyeni. So anthu awa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adawafotokozera zimenezi kuti Allah wakuvumbulutsirani tu aya iyi kuti musadandaule zimene munachita mbuyomo, kaya munali anthu achiwerewere, kaya munali anthu akupha, mumachita shiriki, zonsezo Allah anazichula pa aya imeneyi. Anthu awa amachita shiriki, amapha komanso amachita chiwerewere. Ndi Allah akuwalonjeza chikhululuko akangobwerera kuti kuchisilamu. Ngati Allah subhanahu wa ta'ala akumukhululukira munthu amene amamutukwana Allahyo, kulili bwanji munthu oti amampembedza Allah mwapo ndi apo ndiye wachimwa, kodi amene sangakhululukidwe? Akhululukidwe. Ndiye ashaitani amabwera ndikumanama pomanena kuti chani? Pomanena kuti inu ndinu otayika inu, sangakukhululukire Allah mmene mwachimwira inu. Koma akachimwa kamene akukanenako ndikakang'ono pamaso pa Allah, ndiye Ibliso amabwera ndikumakunamiza ncholinga choti iweyobe ukhale mugulu la anthu ochimwa ndipo udzamwalire uli pati? Uli pa uchimwa. Ibn Kathir akuchitira ndemanga kuti hadhihi al-ayatul karima da'watun li jami'i al-usati min al-kathara wa ghayrihim ila at-tauba wal-inaba wa ikhbara bi anna Allah tabaraka wa ta'ala yaghfiru adh-dhunuba jami'an liman taba minha wa raja'a anha wa in kanat mahma كانت وإن كثرت وكانت مثل زبد البحر ولا يصح حمل هذه على غير توبة لأن الشرك لا يغفر لمن لم يتب منه. آية يوم iliyolemekezekayi imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayiwerenga, imene Allah kumuza mtumiki kuti qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ikuwayitanira onse ochimwa mugulu la okanira ndi ena otero kuti alape ndi kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ikutuza kuti Allah yemwe ali wapamwamba mwamba amakhululuka machimo onse kwa yemwe walapa ndi kubwerera kwa iye, angakhale kuti iwo machimo
akhale ochuluka motani kaya ndi odzaza ngati nyanja, koma Allah subhanahu wa ta'ala adzawakhululuka. Koma wala yasihu sizili zolondola hamlu hadhihi ala ghairi taubatin lianna ash-shirka la yughfaru liman lam yatub minhu. Sizikusonyeza kuti izi monga ngati machimo amene akutchulidwa papawa Allah angangowakhululuka popanda cha tauba. Sangakhululuke Allah machimo akuluakulu popanda munthu kulapa. Komanso shiriki makamaka Allah samaikhululuka mpaka na munthu atabwerera kwa Allah ndi kulapa. Shiriki simakhululukidwa pa yemwe samailapa. Ndiye ngati munthu angamwalira kuchitabe shiriki, ameneyo basi ndi amene atakakhale kumoto mpaka na kalekale. Akuyankhula Sa'id ibn Jubair kuti anna Aliya radiyallahu an atahu rajulun, nditudi Ali ibn Abi Talib adamufikira mamuna wina wake. Faqala, ndiye mamuna uja amayankhula kuti ma tara fi rajulin adhnaba dhanban, kodi iwe ukuona bwanji za mamuna amene wachita chimo? Ndi Ali qala adati yastaghfirullaha wa yatubu ilayhi, mamuna amene yutu apemphe chikhuluko kwa Allah ndipo alape. Qala, ndiye munthu uja adafunsaso qad fa'al thumma aada, ndiye chabwino atati wapanga zimenezo walapa ndipo wapempha chikhuluko kwa Allah, iye uja anabwereranso kuchimo lija. Qala, Ali adati yastaghfirullaha wa yatubu ilayhi, amene yotu apemphe chikhuluko kwa Allah ndipo alape. Qala qad fa'al thumma aada, ndipo muno uja sanabwereza kuti walapa koma wabwereranso kuchimo lija. Qala, Ali akungobwerezabe mawu amene aja kuti yastaghfirullah thumma yatubu ilayhi, amene yotu apemphe chikhuluko kwa Allah ndipo alape. Faqala lahu fi rabi'a, ndiye mamuna uja anayankhula kachinayi qad fa'ala thumma aada, Ali munthu yutu walapa koma wabwererabe kuchimo lija. Faqala Aliyun radiyallahu an, ndiye Ali adayankhula kumuuza munthu uja hatta mata, mpaka nalitu kungofusabe zimenezi. Thumma qala, kinaka anati yastaghfirullaha wa yatubu ilayhi, yetu apemphe chikhuluko kwa Allah ndipo alape. Wala yamallu, ndipo asatope. Hatta yakuna shaitanu huwa almahsur, kufikira ponena kuti amene atatopeyo akhale shaitani. Munthu amene adzingotani adzingolapa wachita chimo kenako ndachita zija ndizonyasa, ya Allah ndikhululukireni, kenako akubwereranso kuchimo lija, ndachita zija ndizonyasa. Ndiye munthu amene asatope mpaka na kufikira poti amene atatopeyo ndi shaitani, yani kuti agonjetsedwe ndi shaitani. Chifukwa chani? Chifukwa ashaitani ndi amene akumukokera munthu uja kuchimo. Ndiye munthu uja chifanana kuti mumtima mwakemo muli kuwala, ndifaka kumazindikira kuti walakwa, ndiye akumabwereranso kwa Allah. Kenako shaitani uja kumabweranso kumakhala ngati akumangomukoka munthu uja, kumangomukoka. Ndiye munthu uja asatope mpaka na atatopeyo ndi ndani? Ashaitani. Ndizimene Ali akufuna kutani kutanthauza pamenepo. Koma Ali sakuyitanira kuti munthu azingochimwabe ya. Ali sakuyitanira kuzimenezo. Koma Ali akufotokoza kuti munthu amene asatope kuchimwa kwa kuchimwa ndi chinthu chonyasa pamaso pa Allah. Koma asatope kupanga tauba, kufikira poti amene adzatope ndi ashaitani. Ndemona kuti ena mugula Asilamu amapezeka zonena kuti achimwa kamodzi ndiye alapa, ndiye adzachimwa kenako basi osalapaso, ati ife basi tindosochera basi, ife zathu zinayipa basi. Munthu amene yoyo ndi kuti wanamizidwa ndi shaitani, ndiye wagonja ndi ndani? Ndi iyeyo wampatsa mphamvu Satana. So ifeyo tili pa alhaqi, tili pa siratal mustaqima, ndiye shaitani azayesetsa kuti atichotse pa njira imene zimakhalira munthu ali munsewu. Galimoto yake yapezeka zoti yapfuluza ikuyenda ngalande, iye uja ibwenzeretsebe muchani mutala, ndiye asatope mpaka nakafike kuti kumene akulowera. Ndizimene akutanthauza. Sungangoti abasi ndizingoyenda mungalande momwemo sukafika. Ndiye wokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, pambuyo poti wamuzindikira bwino Allah, iye akuyeneka kuti asakhale ndi nkhawa ina iliyonse.
asamakale ninkawa ina iliyonse. Taona ni mukuyankula kwake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mu hadithi ya Ismaila ibn Umayya. Tumika kuti inna Allah azza wa jalla yadhaku minkum au liman yaqulu minkum. Nditudi Allah subhanahu wa ta'ala amaseka pazimene wina mwainu wachita kapena pazimene wina mwaife wayankhula. Allah amaseka. Majitsanzo mukupanga dua. O Allah, ndikufuna mamuna wabwino kwa basi. Mamuna amene azakaini ndevu zambiri. Mamuna amene azakali wa masozi. Mamuna amene yumwa kuti ndi Allah amaseka. Timapempha maduwa tatali esamve pano pazipanga dua yomokweza tikoza umango seka anaso ifeto kadoka. Ndikufuna galimoto chabwino galimoto yokha Allah izina zonsezo libera zo galimoto yokha ndatopa ndikuyenda wapansi. Je zimene akutanthauza apa mtumiki kuti Allah amaseka pa zimene wina mwaino akuchita kapena zimene wina mwaino akutani akuyankhula. Faqala rajulun min Bahila, ndiye mmodzi mwa anthu amene adakhala mukankumano kamene mtumiki amayankhula zimenezi adafunsa kuti inna Allah yadhhak, iwe mtumiki Allah amaseka? Faqal, ndiye mtumiki anati na'am, inde Allah amaseka. Allah matani amaseka. Ichi ndi chikhulupiriro chimene mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake amachikhulupirira. Wina aliyense mugulu la Islamu amene anganene kuti Allah saseka ameneyo ndi kafir, ngati wapanga zimene zomuzindikira. Akudziwa koma akukana kuti ano ameneyo ndi kafir. Chifukwa chani? Akukana sifa kuchokera mu sifati za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yadhhak wa yaghdab. Allah amaseka komanso amakwiya. Ndiye mtu kunena kuti Allah samakwiya, Allah samaseka. Pamene popo ndiye kukana zimene Allah watani wavumbulutsa komanso zimene mtumiki wake waphunzitsa. Ndiye masahaba radhiyallahu anhum pamene mtumiki anangovomera kuti naam Allah amaseka, sanafunsese kuti amaseka bwanji. Tikanakhala inu ndine tikanafunsa amaseka bwanji ali ndi pakamwa eti koma maswahaba sadafunsa, anangokhulupirira kuti mtumiki ngati wanena kuti Allah amaseka zatikwanira. Ndiye pamene mtumiki ananena kuti naam, faqala hadha ar-rajul, mamuna amene ananena kuti fa wallahi la adimna al-khaira min rabbin yadhhak, ndithudi ife sitidzamanidwa zabwino kuchokera kwa mbuye amene amaseka. Chiyembekezo chimenechi nanga cha Allah amaseka, ife zabwino Allah sangati mane kumudzi watu Allah kumene kokwanira. Chifukwa kungokhala ndi element yozindikira kuti Allah amaseka mukumuyikanso kuti Allah ndi wachisoni. Ndiye pa chifukwa chimenecho sangakumaneni nuyo zabwino. Maswahaba Allah subhanahu wa ta'ala sangalena onse pamodzi kutiphunzitsatu kuti pamene mtumiki wayankhula ife tisafunsenso moonjezera pofuna kuti tigwere mugulu la anthu okanira. Anaona kuti ngati Allah amaseka zakwanira zimenezo kwa iwo. Choncho sangamanidwe munthu yemwe amakhulupirira kuti Allah ndi woseka, sangamanidwe zabwino kuchokera kwa ndani? Kwa iyeyo Allah. Chikhulupiriro ichi, chikhulupiriro chimenechi chokwanira kwa basi. Tikaona mukuyankhula kwake Abu Hazim Salama ibn Dinar pamene adafunsidwa kuti ya Aba Hazim, inu bambo wake ya Hazim, ukuona bwanji zakukwera mitengo kwa zinthu pamene zinthu zidakwera mitengo? Kumalawi kuno tikozonena kuti kwa achaya gwa mphamvu ndiye zinthu zakwera. Ukuona bwanji iweyo zakukwera kwa zinthu ku? Ndiye Abu Hazim adafunsa kuti wama yaghummukum min dhalik, ndiye inu mukudandalwa chani pa zimenezo? Chikukupatsani nkhawa ndi chiyani mukukwera kwa zinthu ku? Chidule ndiye akupitisa kuti innal ladhi yarzuquna fi rukhsi, nditudi yemwe amatidyetsa ifeyo ndikumatipatsa zonse zosowekera moyo wathu, yarzuquna fil ghala, atipatsaso mariziki munthawi imene zinthu zatani zakwera. Allah amene amatidyetsa kutisamalira munthawi yomwe sopo timamugula 200, ndiye mweyonso amene atatisamalire munthawi yomwe sopo tikumugula 1000, munthawi yomwe tomato mmodzi tikumugula 20 kwacha,
Allah subhanahu wa ta'ala atipatsanso tomato munthawi yomwe tomato yomodzi ali 1000 kwacha. Kamukumva pamene kwazimayi? Allah yemwe amatidyetsayo ndiye yemwe azitidyetsa mu nyengo ina iliyonse. Ndiye Abu Hazim akwauzawa kuona akida yawo kuti taone nawa akida yawo ijeri kuti Allah amene amatidyetsa ifeyo nda amene azitidyetsa mpaka nakufikira tsiku limene ife tidzamwalire. Chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala adatsindika kale kuti wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ndithudi palibe nyama yomwe imayenda pa dziko lapansi kupatulapo kuti kwa Allah ili ndi mariziki yake. Ndiye sangapunguke mariziki chifukwa choti kwacha yagwa. Sangapunguke mariziki chifukwa choti tomato wadula. Ndikunena pano kwacha yagwa ndi 40 chakuti percent 44% koma anthu anasiya kudya nyama. Amene amapanga business yogulisa nyama anasiya kugulisa nyama. Akugulitsabe. Kaya mtengo anakweza pano 1 kg ndi 5000 ya mbuzi, kaya ya ng'ombe ni banji. Koma anthu akumagulabe tu. Nkumadyabe ku nyumbako. Ana zoti kwacha yagwa sakudziwa tu. Tikudziwa ndifeyo. Mango si awachipaho. Panopa kaya mukagule 100 kwa jamudi mpaka nakutani mpaka nakukhuta osadyaso masana. Mango 100 kwacha. Tomato tayo mene kwacha ija inagwa ija. Sama fika bigili 10 liters kugula 1000 kwacha. Panopa pamene kanga twakwera ndipo kukwera kukumakwera chifanana kuti akuti ndi nthawi ya mvula ndi tomato amatani amasowa. Koma ife whether asowe ola asasowe tomato benga cha Allah anatilembera kuti tizadya ndiyo za tomato ife tizikhala tikudyabe ndiyo za tomato mpaka nakumwalira kwathu. Ndipo ngati Allah adatilembera kuti tizadya ndiyo zopanda tomato ulendo wina ngakhale tomato adzachipe inu ndine sitizadyabe zopanda ya tomato. Imene ndi akida ya munthu Muislamu. Choncho Abu Hazim akwaika ophunzira ake mwayiwo mitima mwaomo kusaluza hopu kukhala ndi chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti Allah atu amene amatipatsa ife mariziki zinthu zisanakwere ndiye mweyonso amene adzitipatsa mariziki zinthu zitakwera. Koma muwaona Asilamu mmene amapangira nthawi imene ijayo zimene zichabwina zipanga makufaru kumadandaula basi kumakaenda panseu zimene amapanga zichi zimene zazipanga anthu amene Msilamu asapange nawo zimene. Chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwe amakhazikitsa mitengo. Ndiye okhazikitsa mitengo. Ndiye sizikanatheka inu ndine kufika tsiku la lero posadutsa muzimenezi. Maswahaba radhiyallahu anhum anabwera aso kwa mtumiki. Nakuti ya Rasulullah nditudi mitengo yakwera. Titsitsire mitengo. Tumikanena kuti Allah na amene amakweza mitengo na amene amakhazikitsa mitengo Allah. Komanso Allah ndiye amene ali Ar-Razzaq, Al-Basit. Ndiye inachoti nditsitsire mitengo nicha. Mitengo imene wayikhazikitsa ndi Allah basi tenti baka. Tumiki kwauza maswahaba ake zimenezo. Ndiye lero lino anthu mashehe ndazikauza Asilamu tatiyeni tikaende panseu president amene usuwabwino taona nakungogwetsa kwacha eyo ndezawo zizowaendera inu Asilamu. Shehe so kala shehe ndo anthu akuma yang'ana pa yeye kumayankhula za misala ngati zimenezi. Ndiye al-aqida imampatsa munthu kuyedzamira mwa Allah subhanahu wa ta'ala makamaka gawo ilili losakhala ndi chani losakhala ndi chikayiko mu chisoni chake kumakhala munthu ndi chiyembekezo kuti Allah atani Allah subhanahu wa ta'ala akudziwa mmeneni ndikudutsa ndipo andithandiza mu nyengo ina iliyonse. Ngati wachimwa kapolo asakhale ndi ijeni chikayiko kuti akampempha Allah samukhululukira abwerere kwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Uku ndiko kukhala ndi chiyembekezo chokwanira kudzera mu akida yolondola imene mtumiki sallallahu alayhi wasallam pamodzi ndi masahaba ake adali nayo yokhudza Allah. Ndiye tizindikire kuti munthu Msilamu asamatekeseke. Ine ndimayankhula nthawi zambiri ikakhala nkhani ya mariziki tatiye tizingokhala basi fa mariziki athu anatani anakhazikitsidwa kale inu ndine tisanabadwe. Choncho pamene munthu
akutaya mawu, kuononga nthawi, kuononga mphamvu ndi kumapanga complain zokhudza mariziki, ndi chisonyezo choti yeye mwa akida yake ndiyo sokonekera. Chifukwa akudandaula zinthu zimene yeye alibe nazo mphamvu. Mwini wake ndi Allah tu basi. Allah amene ali Ar-Razzaq. Choncho sizingatheke kumuyika munthu pa dziko lapansi pano ndi amukhaulitseni njala. Zosatheka, amene si Allah. Ngakhale womutukwana Allah amamudyetsabe. Akupita kuchali chiko akanena kuti Yesu ndiye Mulungu. Koma Allah wapatsa thupi la thanzi, awapatsa galimoto imene ayendera kuchokera kunyumba kwawo kubwerera kuchali chiko, wapatsa ana, wapatsa chakudya, akuwapatsanso ndalama, koma kumunena kuti Allah ndi ndani? Ndi Yesu. Osati amene akuwapatsayo zinthu yeye. Koma Allah ndikumapatsabe zimenezo zimene Allah anazikhazikitsa. Ndipo Allah si wajani, si wa dhulmu. Allah sapondereza kapolo wake. Chifukwa nakhala kuti Allah ndopondereza, wallahi bwezi zikuonekera. Bwezi zikuonekera. Chifukwa chani? Okhawa amene akupanga zimene Allah akufunawo ndi amene akanakhala pabwino kusiyana ndi ena amene akupanga zawozo. Koma Allah ndo achisoni. Allah mariziki yake amapereka kwa aliyense amene wamufuna. Ndipo amapereka bighairi hisabi. Koma ndo okhawa amene atakapambane, amene akugwiritsira ntchito marizikiyo munjira ya halal. Ose amene akugwiritsira ntchito marizikiyo munjira ya haramu, amene ndiye akatizimulidwa. Sizinaonekeso. So inu ndine tisataye chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tikale anthu amene mitima yathu itakhazikike pa kudalira mwa Allah, pa kuyedzamira mwa Iye, pa kusakhala opanda chikayiko. Ife tikale ndithu asilamu amene tidziti tikampempha mitima yathu izideka, tisakale ndi phuma kuti ine mmene ndinayambira kumpempha Allah samandipatsa zomwe ine ndikufuna, ine ndinalakwa chani ine. Ayi, kumene kusikuyankhula kwa nsilamu. Ena tu wallahi amayankhula akuti Ambuye mwanditayiranji ine, Ambuye Mulungu why me? Timamva anthu mayankhula why me? Ineyo ndenda kwa chani Ambuye Mulungu? Ukamufunse Allah kuti wala kwa chani we? Suma yankhula bwanji pamene Allah akupatsa zabwino kuti Ambuye Mulungu ine ndenda kwa chani kondipatsa zabwinozi? Kudandaula chifukwa kudya cha matemba. Ine Ambuye Mulungu ine taona nanzanga amene anapita ku skulu pano ntchito akuzipeza, ine ndenda kwa chani Ambuye Mulungu? Mariziki amenewo mvetsetsa iwe nsilamu. Silamu yemwe alokhulupirira mwa Allah sata ya chiyembekezo mwa Allah pamene waphunzira nkhani ya aqida.